Ithaa ria Weru Wikendi. 25 mweri jwa 7 mwakani jwa 2026, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 1, narua iri ntuku ya Jumamosi. Na kairi nkethirwa ngikuririkania ati mambura ja Twine Cietu season 2 jakethirwa jagikarika tariki 8 mweri jwa 8, na kagitene gaka no withire ukiscan QR code iji iri TV-ine yaku kagitene gaka, nikenda withire ukigwatira tigiti yaku, ukethirwa aki ugicokia biuria bikai aki, biria nandi ukethirwa ukigwatira tigiti yaku, kana withirwa ugitonya kiri werudigital.co.ke. Amwe na nteto iria nkureterete ni Jaria tukuthuranira kiri nteto cia Weru, uretaini mutu jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kambuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Nteto cia Weru. DP Kindiki kuringira thirikari ndebe kiri ndiunga yawe mamburene ja arimi ba iria Meru. Rigathi Gachagua gwita na mbere kumeneria thirikari ya Ruto uria akinyite nteere cia Embu. Arimi ba iria Meru kwirigira kugunika na njira mwanya mwanya irio maguri ja nthiguru ya iria, irio bia ndithia. Peter Munya kumeneria wathani bwa Kenya Kwanza akiinyiria ari ndebene kurwira giti kia ungavana 2027. Nteto cia Weru. Mwonaniritwe wa mathithio ntuku ya narua ni Purity Richard, nani ngetwa Maureen Kinya, na nteto cietu cikambiria thaa iji. Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki neethiritwe akiringira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza kuumania na uriti ngugi bwayo kagita karia eethiritwe akiriunga ndene ya kaunti ya Meru gutirimana na arimi ba iria. Bubu ni ta buria tugutarirua ni Muthuri Muriuki. Ibugwitigiria William Ruto acoke tamu ya ciiri nikenda Kindiki ona kanya ga gutongeria bururi? Wangapi wanasema two term, two term, two term, two? Uju nani ni munini wa mutongeria wa mugongo, niwe Professor Kithure Kindiki, kagita karia otirimene na arimi ba iria kirene gia Showground, akiburia kethira bakethirwa bakiringira Ruto kura nikenda acokera jairi, nontu au kabere Kindiki ena kiroto inya we gia kwa mutongeria wa mugongo, na akira Amiru bamaka, nontu no akethwa akithurwa ari munini wa mutongeria wa mugongo kinya ithurano twitite. Bukwigua buria nkuuga? Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi, the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko, namna hii, alafu namna hii. Na kuringana na Kindiki, ona kinya baria bejite thirikarine, be rutere rwa ODM na biama bingi, augite atiumba kubaitetera kigitine kiawe, na no ageta na mbere kugikarira. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali. Next year ile kura tunapigia Rais Ruto ni ya mwisho, sio ya mwisho? Si ni ya mwisho? Alafu aende retire kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ajoin President Uhuru in retirement. Alafu, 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 Kuringana na Kindiki, ariuga no mwanka agwatwe mbaru ni kiri mara kionthe. Na mimi niseme hivi, kwa sababu nimesema sisi ni jamii moja. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati Deputy President anatoka hapa pande hii, alafu inakuwa mbaya Deputy President akitoka pande ingine. The same government cannot be bad ati Deputy President ametoka hapa, inakuwa nzuri. Akitoka hapo hapa tu, anakuwa mbaya. Is that possible? Hapana, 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 hapana. Kuringana na Kindiki, arauga kirima ni kimwe, no turi kethwa kigaukana. Ni kweli, si kweli? Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Hata siku ile Uhuru Kenyatta amekuwa rais wetu, tumeenda pamoja. Serikali zote tumesimama pamoja. Hata saa hii tutaendelea kuwa pamoja. Na tunasema vile unasema, mlima ibaki pamoja, lakini kama haitabaki pamoja nyuma yako, kama mlima haiko pamoja nyuma yako, kwa sababu kuna tumadharau inakaa ni kama inafanyika. Ni kama pande hii, we are children of a lesser God. Eti mpaka uongozi uwe pande ile ingine ndio tuwe pamoja. Pamoja hiyo mpaka iangaliwe na wazee, tujue ni pamoja namna gani. Untu bwa untu bubu, ethwa agituma ngavana wa Meru, wa Meru, niwe Kiraitu Murungi, kiri president wa bana, niwe Uhuru Kenyatta, na kumwira bete barie, niketha batigira kirima kionthe gikwaria, na kiauga ni two term. Kwa sababu unajua mzee Kiraitu, hakuna mtu mwingine ako na CV ambayo uko nayo. Hata mimi sijafikisha hapo. What you do, wenda utafute rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni kiongozi wetu, sisi tulimuunga mkono 100 kwa 100. Muhakikishe ya kwamba hii jamii imekaa vile tuliipata. Hatuwezi kukubali hii jamii ya area hii iongee kwa lugha tofauti. Tutaongea lugha moja, na lugha ambayo tutaongea ni lugha ya two term. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi. Arimi aja Meru rungu rwa Meru Central Dairy Cooperative Union ni beejite amwe kiri mambura jao ja o mwaka. Gikundi kii kinya gikirika nikio kiri na iria riria ringi buru nthigurune yonthe, bagikama rita nkuruki ya 600,000 o ntuku igakia. Ni aria nandi kinya factory ya kuthithia irio bia ndithia iji irigiri kubaguna kinya nkuruki. Mutugi Kare ni agutwa iji na njira indiku. Kile naweza sema ni kukuambia tumeshukuru sana. Wakati mlikuja hapa na rais, hii ilikuwa kiwanja, tulikuwa tunaota tunaweza kuwa na factory siku moja, lakini leo Mungu amefanya baraka kwetu na kupitia usaidizi wenu tuko na kiwanda ya kujivunia, na kutoka leo wakulima wa Meru watapata chakula mzuri kwa bei nafuu. Ni migambo ya murungamiri wa kiwanda kia iria kia Meru, Ken Gitonga, akiaria kagitene karia munini wa rais Kithure Kindiki, uria imbiritwe ni atongeria ba thirikari nene na ba kaunti ya Meru, arugurite kiwanda ya kuthia irio bia ndithia ntere cia Mitungu. Na akiaria Kindiki naugite thirikari ya Rais William Ruto igita na mbere kwa kiwanda iki mbeca kenda gikarika buru. Wiki hii ametoa zingine another 100 million, kwa sababu lazima tuongeze uzalishaji wa hii kiwanda, na amesema next financial year bado ataendelea kusimama na sisi, kwa sababu mambo ya hii kiwanda bado hatujamaliza. Nkuruki Kindiki natumiritie nandi kwinama kwa irio bia ndithia, akiuga bei injeru ikethira iri ciringi 2,800. Ya kwamba tutashukisha hiyo bei ambaye tutatoa kwa kiwanda yetu itoke huko 3,200, 300, 3,100, ikuje 2,800. Kindiki ari kuuma Mitungu na gwatanite na arimi ba iria kiri kigomano kiao kiria kiuthithikite kienine kiacio na bakithithagia o mwanka, na nethirite akiuga kinya moguri ja iria jagaitia kuuma mweri twitite na ciringi 2 o rita, na nkuruki akiuga kinya bonus ya iria igaitia kinya ciringi 54. Na kutoka next month, tarehe 1, Jumamosi ijayo, ile maziwa itapelekwa mkulima, ile pesa itakufikia mfukoni itakuwa shilingi 52. Vile vile, rais na serikali na dairy tumekubaliana ya kwamba bonus sasa pia itapanda kidogo, itafika 54 shillings, bonus ambayo tutakuwa tunalipa. Muthiene Kindiki naretete rutha rwa Rais William Ruto kiri arimi, akibatariria gitumi atijire mucemanio jwa arimi narua uria arerigiri ni baingi. Mheshimiwa Rais amekuwa akikuja katika Farmers Day yetu almost every year. 2023 alikuwa area, 2024 alikuwa area, 2025 alikuwa area, na hata leo alikuwa akuje, lakini amenituma, ako na mkutano mwingine wa CHPs katika Ikulu, na amesema next year he will still join us. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni akinyite ndene ya kaunti ya Embu, na aria akinyite kenda kurugura obisi cia kiama kiu. Akiariria mwingi, Gachagua nekirite wirane bwa gutigira kithurano nteriji ni kia uma, akiuga muringi kura niwe wengwa ukauga uria akwenda ndebene. Rita Mwaniki na iji. Watu ya Gategi. Mutongoria wa kiama kia DCP na uria wari munini wa muthamaki wa bururi niwe Rigathi Gachagua ni ureririra ateti a kiama giki thiini wa kaunti ya Embu ati gugakorwo na nominations cia ma na waragania. Na vile Mukunji amesema, free and fair nomination, uchaguzi utaishia nomination. Na kura sisi tutapiga kati ya saa 12 mpaka saa 6. Kuanzia saa 6 ni kulinda kura. Olo Kalou, akina mama walikuwa wakali kuliko wazee. Na hapa Embu. Akiaria ari miena ngurani ya kaunti ya Embu thiini wa icera riake ria muthenya wa umunthi, Gachagua ni urutite thigari aria mari mwena wa Ol Kalou mavitia kavinda ga kithurano kinini kia ubunge niundu wa gutumira vinya makiria wirari wao. Wametuma polisi wahuni, wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wamama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza, hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya. Guku akiugaga ekari a miena ngurani ni maguoca watho njarari ciao kwigitira kuumana na thigari ta aya. Kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana anaita ati vijana yetu mungiki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba, ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga, wakapiga wahuni, wakawatorosha. Ni urarikiria gukumithia miario ya kugaukania Akenya ya atongoria amwe aria mari thirikariri. Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wa kabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya, wa Narok Ledama Olekina, na wa Mandera Captain Roba ni bakathite Rais Ruto na munini wawe Kindiki ni kiria baugite ni bombite kureta witi na mbere bwa kung'ana nthigurune. Bakiaria mamburene ja kutha mbecha cia cukuru ya Mukothima, atongeria baa baugite guti nkanja Kenya ni ukirite bunene rungu rwa utongeria bwa kagita ka. Makena Mbabu na riboti iji. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya, seneta wa Mandera Captain Ali Roba na wa Narok Ledama Olekina ni bariungite Tharaka kiarambi ya gucwa mbia cia gwaka dining hall ya Mukothima Secondary, aria bagwatite mbaru thirikari ya Rais William Ruto. Gataya naugite Mount Kenya East itwire kugwata mbaru Mount Kenya West, na ni wega bagacokia njara na kugwata mbaru Mount Kenya East. Thaino bena giti kia munini wa rais ndi gugatuika batigwata mbaru, ikabidi Mount Kenya East bethwe bakirungamia. Uhuru amekuja juzi, tumemsupport, hatawahi-nung'unika. Gachagua tumekuwa na hapa miaka 2, akakojolea kazi, tukamfukuza, hatujawahi nung'unika. Si ndio? Sasa vile tuko na Kithure Kindiki, kwani matatizo iko wapi? Kwa hivyo tunawaambia wenzetu wale ambao wako pande hiyo ingine, wazoee pia kutupatia mkono wa heri. Ama namna gani? Hakuna kuwa na manung'uniko kwa sababu ati sasa ati mtu ya Mount Kenya East ndiye amekalia kiti. Na nimesema juzi, yule mtu ako Maua, yule mtu ako Tharaka, yule mtu ako Nyandarua, yule mtu ako Nyeri, yule mtu ako Kiambu, hawa watu wote ni watu ya Mount Kenya. Ama namna gani? Na wakileta nyokonyoko, tutasema, "Wacha sisi tujisimamie kama Mount Kenya East." Wewe ukiwa rais ni sawa, Mount Kenya ni Mount Kenya. Wewe ukiwa deputy president, Mount Kenya ni sawa. Wewe ukikuwa rais tena, Mount Kenya ni sawa. Ukichukua mawaziri wote, Mount Kenya ni sawa. Na wengine kutoka kwa Mount Kenya wakichukua, inakuwa all of us are equal, but others are more equal than others. Je, hiyo ni ungwana? Ni haki? Profesa anatosha kuwa deputy president na anatosha kuwa president. Seneta Captain Ariroba ni agwetete Kindiki ta muntu aiti kugwatithania antu, ati kureta ukabira kinyume na Gachagua. Mumesikia Gachagua akizungumza juu ya Wasomali? Si umesikia akiongea vibaya kuhusu Wasomali? Umesikia Kindiki akiongea juu ya kabila yoyote katika kabila zote ziko hapa Kenya? Hiyo ndo tofauti ya kuwa kiongozi na kutokuwa kiongozi. Niorire Seneta Ledama Olekina augite agwatite mbaru thirikari ya Ruto niuntu bwa maendeleo maria onete na oria antu ba Tharaka batigetikire kuuma ki thirikari. Mimi sikuwa supporter ya William Ruto, nafikiri mnajua hivyo. Lakini I'm converted. Mimi nimekuwa converted kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya kazi. Mashida ya watu wa Tharaka huwa inapotelea watu wakitumia jina kusema Wameru. Hiyo si ni kweli? Na sio ni kweli? Sasa nyinyi ni Tharaka. Na hiyo ndio mnataka msimame mseme sisi ni Tharaka. Ama namna gani? Ndio mashida yenyu itokee. Niaugite ndagaca ya Nithi ikathondekwa na irikue nkinya kethirwa nicereretwe. Imedelay ndio, lakini I want to guarantee you one thing. Hata ukiketi na president ukimwambia naenda Tharaka, waambia watu wa Tharaka wangoje. Hiyo Nithi Bridge itamalizwa. Hiyo ni kitu ambaye government imeweka priority. Sisi tumepandisha pesa yenyu by 15%. Kutoka ile ilikuwa mpaka 5.2 billion, hiyo ni si pesa kidogo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu. Mutongeria wa kiama kia PNU Peter Munya ni ameneretie utongeria bwa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ni iremi kuingia mawirane jaria yekirire Akenya siasene nthiru. Munya augite kinya uchumi bwa nthiguru ni bugwite giutati na wirigiro bwa baingi, ni aria augite no ari rwirone rwa kurwira giti kia ungavana, akiuga Meru ni itete mwerekera. John Thiga na iji. Mutongeria wa kiama gia PNU no mwe baria bakumereria mata giti kia gavana kaunti ya Meru nwe Peter Gatirau Munya, akiaria muthenya wa imunthi kiri kiatho kia Dinari Family Day nteere cia Tigania Parish Headquarters mbari cia Muthara, ariuga bari ta kiama ba PNU babe murengoni wa one term. Ikira kuuga barenda utang'uria thirikari iriku kagitani gaka kiri mwanka wa 2027 kithurano kinene, kenda baana thirikari ingi iria kaumba kwigua ikitethia Mukenya nontu mwankira wa Kenya bathinite ta nthinjwa na ithoka. Twacoka twethira twina thina ingi, niona ara yuru inene muno. Nindi batwi Meru yaka turingi yaili. Turingi mbati imbi yaili. Na ara yuru ti mantu ya kubua, mantu yonthe yathukire. Kithomo ikiathukire. Kithomo kitathukire. Kithomo ikiathangalanirue i thirikari ira nene. Nindi thaa ii muntu kawaida kinya kuumba kuthomethia mwana secondary thina, kuthomethia university kwanza i ngarama utiumba. Muntu kawaida ina akarita 300,000 cia gwikia mwana university. Kinya kibwithitue kikabwithua ni President Kibaki, mukathe, kikabwithua ni Uhuru, kiacoka kea kiathangalanua. Na naa kwetu naa kwanza thina ya security nene. Tuurairie antu, twachunwa ng'ambe, kuu nthi yetu ni athukire kabisa. Bura bunene Kenya kabisa buthukitie nthi ni uchumi. Thirikari ikathukangia uchumi, kuketha muntu utibia kwona. Kinya urita ngui mufukone, iyo mutheri. Weria buu bukarema, kinya kwona bia kuria bikwana. Muntu antu baumba kuria bikwana ithina. Ibo untu bantu twitite yamba tukauga turi kiri atongeria ba Kenya bara bakuui one term, one term. tutumire kura cietu kwalula. Kwinga thirikari iria ikuo yitetwe nafasi tucoke nthi ringi, igwe ringi. So, indi uuni na kiama yakwa kia PNU turi kiri opposition ya one term ya kuhakikisha kwina mabadiliko ndene ya Kenya. Nindi tuwite turie ki PNU. Lakini twantarite twinthe, group ii yonthe kwenda iti kia president utererwa upinzani, na wino turi one term, tukiuga one term. Kagitani waku Munya no acokeretie aria mairi kairi ati giti kia kuromba kaunti ya Meru wa giti kia gavana, na baria bethiritwe betambia ngutu ati Munya no gwithirwa kiromba iti kingi. Ndeto inu bakwaria ita cia Kamankura nontu itie na umano buriku. 2027 imbitite yamba ria ucoka kuromba iti kia ngavana wa Meru. Na nti na mibango ingi, uti iti bingi ngucwa. Kinya bukaigua antu bangi bakiuga kwi bo bendekia mbita. Bau abambugira uuni mubango yokwa ni ucwa iti kia ngavana wa Meru 2027, na ndaita Meru yonthe baimbire ibo bakwenda mbwithie uu. Na ntienda ukulukana na buria bakwenda, nontu ibo ene kura, si ndio? Meru ibo bene kura, uu ndi mutumwa oo, baimbira, uwe twenda urie itine kia ngavana, kura ici iyite. Nabwi antu batiani ibo bukuo uu. Basi, ka nkwenda kweta kau bweya nontu siasa ii mantu. Antu ibauga nteto mwanya mwanya, kinya batiri bauge. Indi ini nguciariria ningwa, nkibwira 2027, niko hapo. Iripotera ndeto cia Weru Wikendi, mbitawa John Nthiga. Ni kuuma kiri rugono ruu nio tukwona kanya ga kunogoka tugicokera tukabumenyithia uge bwa Kawira Mwangaza kiri ndiunga yawe nterete ya Trans Nzoia. Ugeta kuraja. Nandi Rhino Mabati ninikite maguri o bwega, aria gauge 30 mat ikwendwa na ciringi 600 kuma ciringi 680 o mita, na gauge 28 mat ciringi 680 kuma ciringi 820 o mita. Rhino Mabati, do it best on top. Nakwagarukire. Gutega kanyaki kathongi kagwete green. Ii nange. Ai, karibuni. Ala. Nontu mathaa ijitire ri, na ithaa 7, angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe komenya kuu nkuigua. Kariu kang'entere bauga bwijea. Karibuni ibirombeni. Ibwega. Aui, au nio ngweterete au. Bebe, mpimere ndugera nyomba, itithere ikari uju. Tiga ndume kairi. Iti murugi. Nyoka imuthuri uyu utumirite. Afya Plus. Afya Plus. Inanga ita ju. Ju juronekana ndukene cionthe, nandi nyarekana nou. Ina vitamins. Ina minerals. Kinu kwa tukarania wa nyomba iu. Juju nandi netoswa. Afya Plus. Ankimenye kethirire. Kareni o hau mburetere ntima. Mutu jwa Afya Plus ntima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa Nyange na Nyoroka tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui nagwe. Nukuthugania gwita cukuru kenda kuthomera undagitari? Thuganiria gikeno giaku ja muritwa. Cukuru ikumenya gwitana na kwonania mantu tariria, yukurugurira mirango ya muturire na ugakara bwega na bangi. Aja utikuringa ndari. Ngugi ya undagitari yambairie na kumenya programs iria igwitania na kiria ukwenda. Cukuru ya undagitari ikwonia aritwa gwitania bwega na ngugi ewe, utungata bubwega na mwaji akang'anirwa ikurigitwa i ndagitari utigucetha karata na uturo bwawe nontu na kumenya uria akugita. Ii, aja inya ugakena ukithoma. Ukamenya talanta na interest ciaku, na ukenera uria kugwita, nontu kithomo ti kuuga uturo bungi bukarungama. Jata ijo ukethira ja Imperial College of Medical and Health Sciences. Ujukani bwa mweri jwa 9 ni bwitite na mbere. Campus cietu Thika na kinya campus injeru Nakuru. Nontu bwa nteto nkuruki, turingire thimu namba 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Keke, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Ka wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ukweli, siri ni Nice. Ji Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Yetu Sacco nutu tutongeretie o kairi kiri wejani bwa dividends mwaka juju, aria twejene na kiwango kia mung'ana jwa 19%, na member deposit nayo iri 13%. Tonya Yetu Sacco narua, ugure shares na wikage muthithu jwaku kenda wonaga maketha uria kubatere. Niuntu bwa nteto nkuruki, araniria natu ukurukira 0724 114 444 kana uriungire rwangi rwetu ruria ruri akui nagwe. Yetu Sacco, your success, our pride. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Pika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Kwa kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na Lea Premium. Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba na Lea Premium. Unga clean, unga fine, bei nice. Hey! Anywhere, anytime. Enjoy Lea Premium. Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay! Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Nyaka lwara mar Nam Lolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nenana nelelek iyarata naleng. Nikenoru, kandikijira, niveni zinguru. Na neretaga gikeno na nkero kiri nja cietu. Na gukatikana kila vandu va nthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Ngukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Weru thaa 1, ngicokera nacio nkuruki. Uria wari ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni agwatanirite na asiasa bangi ba murengo jwa Linda Mwananchi kiri ndiunga ciao cia gisiasa. Ntuku ya narua Kawira akigwatanira na asiasa ba nteere cia kaunti ya Trans Nzoia, aria akiaria Kawira augite Ameru bari murengone jwa Sifuna mwanka muthia. Nelly wa Kithinji na iji. Ni fagia fagia kana kwegera kwegera, wari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza agikinya nteere cia Western na kugwatanira na murengo jwa gisiasa jwa Linda Mwananchi, jutongeretwe ni Edwin Sifuna. Kasongo! Kindiki! Fagia! Mashida! Fagia! Wachawi! Fagia! Waragi! Fagia! Harambee! Fagia! Kawira agicokera mathina jamwatikite au kanyumene na kuuga ngugi yao nene ni gutara atongeria baria bagatea katiba na nkuruki utongeria bwa muntu mwekuru. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Naugite bakagwata mbaru Edwin Sifuna na gutigira gutonya State House. Tumemshikilia Sifuna, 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 Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nawe Sifuna akiariria mariitwa ari najo kagitene ka Raila Odinga na gutunywa, na kuuga kagitene gati kuraja, agitumira ngerekano ya rwimbo. Boys Bridge, oye! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga tukitafuta kura. Na wakati ule nilikuwa na majina mengi ambayo baba alikuwa amenipatia. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini baada ya baba kuaga, nzige wakaingia ndani ya chama cha ODM. Wameninyang'anya kila kitu ambayo baba yangu marehemu baba aliniwachia. Wameninyang'anya SG, wameninyang'anya naibu kiranja, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12, yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa. Shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu. Shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo. Shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinji. Akari ba kambi Garba kaunti-ini ya Isiolo ni boritie kioto kwoneka kia murito umwe uria ukwirikana kurathwa na kinya guta uturo bwawe. Mwana uju uria urathomagira cukuru ya Isiolo aririkana kurathirwa mita inka yake Gataria na kambi ya borisi. Akari bakithuganiria ni maabisa ba borisi baramurathire. Bakiariria nyuma ya kunogokia mututigi, baugite nandi kiria bo bakwenda ni kioto kia mwendwa wao. Banta Murangiri na iji kuuma Isiolo. Akari nteerene cia kambi Garba Isiolo ibaumirite na kwenda kioto kia muthaka uria urarathirwe na gukua muthia jwa kiumia giki. Muthaka uju, uria ukwirikana arari murito o cukuru Isiolo Boys, ararathirwe ni baria bakuuga ni maabithaa ba ukaria, nandi akari baa bakenda uchunkuni kugitwa kenda kumenya gitumi kia mwana wao kuuragwa. Hii ni jambo tunaikemea, hii ni jambo tunailaani, na tunaomba serikali itende haki, itoe uchunguzi kamili, tuelezwe chanzo ya kijana wetu kuuawa, mtoto ya kidato cha tatu katika Isiolo Boys Secondary School. Kama kijana mdogo wa kidato cha tatu anauliwa, na sisi je? Sisi tumejiogopa, na ile kitu tunaomba kwanza, tunaomba haki itendeke. Tuko na huzuni sana, mmoja wetu tumempoteza kwa njia ambaye ametendewa unyama. So sisi tunaomba serikali ifuatilie hii maneno, IPOA wako, CCTV footage imepatikana. Tunaomba serikali itufanyie haki. Ni aria kiri rutere rwao maabithaa ba ukaria gukurukira kamanda o borichi kaunti iji Isaac Sang rugite muthaka uju uria ukwirirwa arari muitia na kuromba akari kwithirwa na gukiri kagitene gaka. Tulipata distress call ya kwamba kuna mwananchi alikimbilia police station masaa ya usiku, katika saa 2 ya usiku, akiwa amesema ya kwamba kuna watu wamechallenge yeye wakitoka ile area ya hospitali, General Hospital, akikuja towards police station, akielekea town. Katika hilo harakati, maofisa wa usalama ambayo walikuwa hapo station walirespond wakiwa wameandamana na yule mlalamishi. Na wakati walifika hiyo area ambaye yule mlalamishi alienda kuwaonyesha, wale watu ambaye walikuwa wanakisiwa ya kwamba walikuwa wanavamia watu wakiibia katika eneo hiyo ya barabara. Officers walirespond, na wakati walirespond, kuna claim ya kwamba kuna mmoja wao alikuwa ameshikilia kisu kwa mkono na alijaribu kudunga askari wetu na akitumia hilo chombo, ila askari akarespond kujaribu kuimmobilize, lakini kwa bahati mbaya, risasi ilimpata na akaweza kukimbizwa hospitali, ijapokuwa tulimpoteza. Tunasema pole sana kwa familia. Hivi asubuhi, kwa sababu hatukuwa tunajua ni nani huyu, lakini masaa ya asubuhi tukapata kujua ya kwamba kumbe huyu ni mwanafunzi ambaye ako katika moja ya shule zetu za hapa za bweni, ambaye ni mwanafunzi alikuwa anafaa kuwa katika shuleni kwa sababu ni boarder, lakini haijulikani alisneak shule kwa kupitia njia gani. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma Isiolo, mbita Bantam Murangiri. Johana Ntongai, uria wari MCA wa ward ya Mwathi, ni ameneretie itua ria rua ria wejani bwa ndithia kiri akari ba Igembe North gukurukira mubunge wa nteere iji, Julius Taitumu. Ntongai akiariria untu bubu augite mutaratara juu jutetire na mbere na njira ya uma na weru. Edwin Gatobu ni akurikithia. Akiaria na methetwe nteto na njira ya mwanya, MCA uju wa gatene wa wondi ya Mwathi, Johana Ntongai, noonekete ikumeneria mutaratara jwa thirikari jwa kwaa ng'ombe baria baiyirwe i maitha gicikone mbunge kia Igembe North. Mono akimeneria utongeria bwa obichi ya mubunge Julius Taitumu, akiuga etaitithirie na mbere mutaratara juju na njira ya weru buru. Ng'ombe iu irikwija na arethirie cia achore cia campaign, na ingwira abati kuritwa i machibu rutere rwa utawala, kenda bomba kuminya bongwa bongwa bara beneficiary. Nontu thirikari iria ira compensate, ni at least bara baiyirwe bethwa baina kintu gia kwanjiriria kio maisha. Arita na mbere na kuuga kinya nja cia maabitha ba KPR baria boragirwe bakirwira mugongo jwa Mwigembe, ibabwiri kwewa kanya ka mbere kenda ithirwa iri njira ya kuboreria nja ciao. Family iu cionthe, officers bau betu bari ba KPR, arithi betu bonthe, uti muntu kinya uromba gushughulikirwa kana uliwa noni na mbi. Kethe ti thina ciaku itumite withwa wi ki thirikari iria yutunyanyasa, iria itumite antu betu bakorwa, iria ikuthaura njou, iria itumite miunda yetu yakinyangwa, iria itumite miunda yetu irithua, iria itumite ng'ombe cietu ciita, nio thirikari uri thaa ii. Kethe ti ndeu igu itumite withwe nau, ingukwira ubwithie mantu jau, kenda yomba tumba kwona ni faida ya antu itumite withirwa uri nau. Kuringana Ntungai ni ati kwina ikinya mubunge Taitumu akwatia kiri utongeria bwawe. Riria rais akeeja kana mutongoria wenthe uria ukeeja o thirikari, ntuku ya mucemanio twinthe turenda utura tukiuga ng'ombe, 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 ng'ombe. Kenda bamenya ng'ombe iu taitire uria kwabati. Na tukwire Mheshimiwa nufirwa antu ba Igembe North. Nontu wi mutongoria, ngweku ni kukaria antu bonthe. Lakini riria gwatuika thina ikwija, na utikumba ushughulikira thina iu, ikwonania uti mutongoria umweja, na ukaa judged nontu bwa mantu jaria ukubwithia, na nubati kinya kubwithia mantu jau wikiraga Murungu. Antonia Weru Wikendi, ni ni Edwin Gatobu. Abisa obisine ya munini wa rais Gideon Kimathi ni ameneretie asiasa baria bakuringa siasa na kumereria mata giti kia munini wa rais tukithengera kithurano kia 2027. Akiaria, Kimathi augite tayari kuri na muntu ukaririte giti giki na giti utheri, na riu kibatere kwithirwa gikiarirwa na kinya, gitibatere kwithirwa gikiarirwa kana kinya kwithirwa gikiringirwa ndebe. Gaki Mutegi na iji. Murugamiri wa mwerekithia kiri obichi ya munini wa rais nwe Gideon Kimathi akiariria mwingi nteere cia Buuri, na ameneretie atongoria ba gisiasa baria bakumereria mata giti kia munini wa rais Kithure Kindiki kithurano kiijite, akiuga giti giki ti kitheri kina mwene mwanka 2032. Sisi tuseme namna hii tukiwa hapa Meru, kiti ya naibu wa rais ya 2027 is not vacant. Kiti ya naibu wa rais is not vacant. Kiti ya naibu wa rais, tumesikia kuna watu wanaitafuta huko Western, tumesikia kuna watu wanaitafuta huko Coast, tunasikia kuna watu wengine within wananyemelea hiyo kiti. Kiti ya naibu wa rais ya Jamhuri ya Kenya itakuwa vacant mwaka wa 2032. Kwa hivyo ule anatafuta hiyo kiti angojee mpaka 2032. Kura ya 2027 ni ya William Ruto na Kithure Kindiki. Eba raba gwitikaniria nani kama unakubaliana na sisi tuone kwa mkono. Nkuruki na kuuria Meru kugwatira Kindiki na inya mono na akimeneria uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua nontu bwa gukara kimenagiria Kindiki, akiuga Gachagua gagetikiria Kindiki nowe munini wa rais. Batwi turi Amiru, tutitikiria Professor Kithure Kindiki ekirwa maigone i Gachagua arumagwa utuku na muthenya. Shetani ashindwe. Ekorwo bugetikiria mwana wenu ekirwa maigone, kinya batwi turi tayari utuku na muthenya kundefend mwana wetu nontu twina haki ya giti kiriku. Kwou inya riria wejite na Gachagua, wije pole pole, ukinye pole pole. Huku kuko na viongozi, na batwi tutiritani kuruma aana betu. Kethira twina deputy president, tukamukaria uria Kalenjin ekaririe William Ruto na rais wa Kenya. Tukamukaria uria Gikuu giakaritie Mwai Kibaki na rais wa Kenya. Kinya batwi tugakaria William Ruto na tukarie Kindiki mwanka e rais wae. Ka maternity cia Meru itita mwekuru aciara mwana ake a president, ekuru babio buticiara rais. Indi niki bugwitikiria kurumirwa mwana wenu uria bwiciaririte? Shetani afanye nini? Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera Weru Wikendi, ni ukambitaga ki Mutegi. Nkatho cia mwanya ni ugwe kugwata kanya gaku na kwithirwa ugwatanirite na Bautwi kiri nteto cietu cia Weru thaa 1. Twithirwe tugicemania wona ciarungama thaa 3:30, mbithirwe ngikuretera nteto iji na ingi nkuruki. Riitwa ni Maureen Kinya, mwonaniritwe o mathithio ni Purity Richard. Twithe tugicemania kagitene kau, ithirwa ugikenera mibango ndene ya Weru TV.